Kardom jirpo-jirpiatum kedamtang video hut nili nalituma phan kosonsi emitang kajibir tipen lag siatangka chipalong thekjima la sobutaksi nili than ponlo la pen labang so video puthak sami nalitum nili phan kanghon nangi pidun la pen like comment nangi pidun pen nang kirab dun puthak sami apen ning nang apathi dun puthak sami nalituma phan ning chingduglo pini labang so video along bangke nalitum kadok kawe phanlo stame jasemet ke Dharam Singh Teron pu inot dak Facebook long nang kelang dun bang pu selang li nang chuning riponlo usomaratum aputhak kabirti nai aputhak stame nang than pi pontha pu selang li nang chuning riponlo plasipini labang so video lo usomaratum aphan non pen koson sialang tumpan tangka kabirti piponjima apen alang ni tumaphan tangka kabirti pon ko pipot se kenang so mo kewangji arni alang tumpan ko an sia kerab dujima la supu taxi je than pon po la si labang so video nang li tu lang pon iktha usomar tumaphan tangka kabirti je phan penang an askim do sita la songbong pen kemenai kwateng lo la si son phodo la si la supu thakle che than pon nang aprangsi banke Sukanya Samriddhi Yojana thihek pen SSY Public Provident Fund thihek pen PPF NSC National Savings Certificate NPS Vatsalya the Junior Pension SIP Systematic Investment Plans aprangsi banke arlusotuma fund pulote Sukanya Samriddhi Yojana thihek pen SSY scheme mepik nonomat phan nerkebra tokbora hini mate 8.2% interest long phan bharoi si mate 100% tax free mate medu pen ke jogdo labangso scheme along nangli supi phan tangka birti dunji pulote arta ningkan isi pen ningkan kep angbong nangpo ningkan kep pen athak pulote labangso scheme along tangka birti longle pinso so phan Public Provident Fund thihek pen PPF along fund troxira tokbora isi mate 7.1% lake arjiding kluya fund la pen nangli somar mo akang tuyang deng lokacharli je fund rabdun po ningkan pho an birti ji pulote NSC National Savings Certificate ladak fund troxira tokbora troxi 7.7% an interest longji ningkan pho an bank along ki BFT aphanta la mimu nangli adung het kedo post office kalite ajara bank along ta la high scheme ingpu me nona banke mo ke bangji arni mate alang ke sang apor hut aphansta me kerap domimi aputhak lese than ponona la banke NPS Vatsalya the Junior Pension Kedamtang 2024 mate ningkan surhini ra inkora plia ningkan malom kang pupon government penta RD ki pipon labang so scheme jasemet osomar tumaphan lake retirement corpus mate mo ke sangapor huraphan pensi kemang pon eligibility mate apunachak India so arta ningkan krener cap aber atumaphan gijumnai sika suri siatangka pen labang so NPS pangcheng mi kosonsi saike claim how so arta ningkan krener cap pleng pletik apai putumsi lang ponang po arta ningkan krener cap pleng dera phi labang so account regular NPS tier 1 account mandet mo tangka kacho NG aron arta krener ke pleng pliako ningkan ke thom pleng de phi phan inkora pho mate 25% atangka lu kacharli kalite se kachelang je phan cho en long osomar tama phan mutual fund along mate SIP ke claim SIP Systematic Investment Plans ke isi mutual fund lake akang tu yang deng lokacharli kalite piso kapangri aphansi keme athe lake atangka
kelong ji ong mu chot ang ring du la pen la ke arjiding klui apor an sei investment nei lan vet lo pini labang so video long nang litum phan mo puthot nang pachini pon thu po nang litum jong si an su se kapre puthak chining tunglang kalite la so video long la hai somar tamhan kabir tinang ji scheme puthak jong si an su se chining tung polote nang pachini no mo nili video selam pon thu po